Helo, siwr i chi, Rhys ma to barod i ddwdlo, a heddi ni'n mynd i fod yn creu doethion ddaeth o'r Dwyrain. Felly, ni'n mynd i fod yn creu llun o'r trigwr doeth, a wedyn mae'r geiriau doethion ddaeth o'r Dwyrain yn mynd trwy i gwisgoedd nhw. Felly, ni'n mynd i ddechrau trwy wneud 3 siap i gwpan. Ni'n mynd i fynd 1, 2, 3 fel yna, a fel chi'n sylwi, maen nhw'n weddol agos i'w gilydd, a dyn nhw ddim yn rhy lan a lawr, maen nhw mwy na lai mewn llinell. Chi'n gallu cael gwahanol daldron, peidiwch mynd yn rhy uchel a wedyn dod ein arall yn rhy isel. Okay? Reit e, ni'n mynd i orffen siap y gwisgoedd gynta, fel bod ni'n gwybod bod gyda ni le ar gyfer y geiriau. Felly, y person canol yma, mae eisiau dod a'i wisgu am lawr fel yna. Wedyn, y ddau arall, maen nhw'n mynd i fynd a cyffwrdd fel hyn. Os yw y ddau tu ôl ychydig yn uwch, dych chi, mae hwnna'n meddwl bod nhw tu ôl yn amlwg, felly dylen nhw fod yn gorffen ychydig cyn y person yma. Felly mae'r person yma'n dod lawr ychydig bach mwy na y ddau ar yr ochr. Felly mae gyda ni 3 sy'n weddol o debyg, bron o bod fel côr fyna. Mae eisiau fi gofio dod o hwn lawr ychydig bach mwy. Iawn. Na i gau rein off gynta, felly gallai fynd â hwnna ar draws. Gallai fynd â hwnna ar draws. Felly mae'r ddau na yn weddol o debyg o ran lefel, a wedyn mae hwn jyst ychydig bach, dim lot, jyst ychydig bach ymlaen, fel bod yn edrych o flaen y lleill. O ran dwylo breichiau ac yn y blaen trin, dyn nhw ddim yn mynd i fod mor bwysig â hynny, ac os mae rhain fel rhyw fath o gloginau dros dyn nhw, felly gall i breichiau nhw fod yn cuddio tu fewn. Yr unig un sy'n mynd i fod ychydig yn wahanol yw yr un yr ochr yma. Felly ni yn mynd i ddechrau gyda fe yn mynd lan, lawr ychydig, a wedyn nôl fel yna, achos bod fe yn mynd i fod yn pwyntio ar Seren. Okay? Felly mae fe yn pwyntio ar Seren sydd am fan hyn, yn y cornel. Fan'na. Felly mae gyda ni Seren gyda y gwir doeth, neu un o'r gwir doeth o leia yn pwyntio at y Seren. Dyma ble bydd dechrau y gair doethion. Felly mae eisiau hwn edrych os yw'n mynd i allu dechrau streipen i ni fel hyn. Felly os oiau hwnna mewn nawr, bych chi'n gweld beth i fi meddwl. Felly mae hwn yn gallu dod lawr a rownd, fel bod streipen bach gweddol gyda ni'n rhedeg trwy dop gwisg pob un o'r doethion. A wedyn, ni jyst yn mynd i roi ble mae gwisgoedd nhw yn rhannu, ble mae'r cloginau yn rhannu lan. Felly, ar gyfer pob un o'n nhw, beth ni ddim yn moyn, ni'n mynd i ddod lawr y canol, ond beth ni ddim yn moyn, yn enwedig y ddau o'r ochr, dwi ddim yn gymryd y broblem i'r un yn y canol. Gwyliwch nad yw un o'n nhw'n mynd yn rhy agos i wisg yr un yma yn y canol. Ni eisiau trio cadw streipiau gweddol y hafal yn dod lawr. Felly, ni'n mynd i fod fan hyn. A maen nhw'n gallu agor lan jyst ychydig bach wrth ddod lawr, ond dim gormod. Jyst ychydig bach fel yna, jyst i roi y syniad mae rhyw fath o gloginau sydd gyda nhw drosto nhw'n hytrach na rhyw wisg arall. Ac os ffordd na wedyn, ni'n gallu dychmygu bod i breichiau nhw'n cuddio tu fewn i'r ddau yma'n enwedig. I'r un yma, ni'n gwneud yr un peth. Ond tro hyn, ni eisiau agor ychydig bach mwy. Felly, sy'n ots bod yn mynd ychydig bach yn gul fan hyn. A fel yna. Iawn?
Felly mae'n agor lan bach mwy, ac os bydd dyn ni llythyren yn ffitio fyna, fyna, a yr ochr yma tro hyn. Does dim llythyrennau mewn fan hyn, felly mae hwnna'n gorfod bod yn gul. Yr unig beth falle gewn ni yn yr un yma yw collnod, a mae hwnna'n fach iawn ty byth. Okay? Felly hwnna bach yn fwy. A wedyn, yr un yma, i ni'n rhannu yr eiliad ni'n bwrw'r linell yna, ni'n agor mas yn eitha neis. Okay? Felly ni'n dod lawr, a wedyn unwaith ni'n bwrw hwn, ni'n lli agor mas, a wedyn ni'n dod lawr eto, a wedyn agor mas, a unwaith to chi'n gweld, mae lle gyda fi i 3 llythyren fan hyn. Bydde fi un mewn fyna, un fyna a un fyna. Felly bydd yn edrych yn eitha taclus nes mlaen. Dyma un o'r lluniau falle sy'n ychydig bach yn fwy heriol, a falle bydd angen i chi fynd nôl ychydig nawr ac yn y man, wedi wrth roi'r llythrennau mewn nes mlaen, jyst i symud rhyw linell bach ychydig draw ac yn y blaen i wneud siŵr bod chi digon o le i'r llythrennau. A wedyn, y peth olau i baratoi'r llythrennau yw ni'n mynd un llinell bach arall nawr yn mynd ar draws. Felly, ni'n mynd i fynd ar draws ffordd yna. Gallwn ni fynd fyna. Mae'r lythyren yma ar y gwaelod, so dwi ddim yn gwneud lot o wahaniaeth fan hyn. Dwi ddim yn mynd i fynd reit trwy hwnna. Dwi jyst yn mynd i ddechrau to yr ochr arall a mynd ar draws ffordd yna. Okay? Yr unig lefydd byddwn ni ddim falle yn defnyddio cyment yw hwn. Felly byddwn ni'n gallu lliwio'r rhan yna mewn a byddwn ni'n gallu lliwio'r rhan yma mewn. O ran y gweddill, mae bron o bod popeth arall yn mynd i gael ei ddefnyddio mewn rhyw ffordd ei gilydd gyda llythrennau nes mlaen. Reit da. Gorffen y pennau i ffwrdd sy'n nesaf. Felly, ni'n mynd rhoi coron ar ben person yna. Top bennau gwallt. Wedyn gewn ni goron bach gwahanol fan hyn. Rhywbeth fel yna. Does dim eisiau gwneud nhw'n rhy gymleth. O gwallt. A wedyn un ola wedyn. Fel yna. A bydd top i ben i'n cuddio tu ôl y goron. Does dim eisiau rhoi gwallt iddo fe. Reit den, peth ola yw rhoi bocs. Felly dewn ni lawr, draw, chymryd bod hwnna'n dod tua fyna, dod o fyna, dewn ni lawr, o daclus allai, a fel fi'n gweud bob tro, falle bod eisiau pensil a premesur os ydych chi eisiau gwneud nhw'n arbennig o daclus. Fi'n siŵr gallwch chi wneud yn daclusach na beth dwi wedi gwneud. Dwi'n mynd i fel lan ychydig bach mwy, jyst fel bod e'n clirio top yr pennau. Yn lle fan nhw draws yn haws wedyn fel yna. Felly dwi'n weddol o hapus gyda hwnna nawr. Cefndir troen, gallwch chi adael e'n blaen os chi moyn. Dwi jyst yn mynd i wneud fel lle fath o frynu yn yr wrth yn y cefen, felly dychmygu felly fel hwnna mynd ffordd na. Gewn ni un yn mynd lan fel la, yn dod nôl lawr. Hwnnw'n cuddio tu ôl fyna, yn lawr ffordd na. A felly gewn ni un bach yn y cefndir fyna fyd. Yn dod lawr fyna. Dyna ni. Jyst ddim rhaid i chi roi dim byd, jyst rhoi cwpl bach o fryniau, jyst fel bod fe yn rhoi ychydig bach o amrywiaeth. Felly, ni wedi gwneud lot o waith paratoi i'r un hyn, a dyn ni ddim wedi rhoi llythrennau ni mewn eto. Felly, nawr yw'r amser i wneud hwnna, a fel wedes i, rwbr ar y handi fan hyn, fi'n credu, achos bydd siŵr o fod eisiau chi newid safle un neu ddau beth yn dibynnu ble ma'ch bocsys chi'n gorwedd. Felly, yr un cynta, ni'n mynd i roi dy mewn. Felly,
just cael hanner cylch neu ryw linell crwm bach yn mynd rown fan hyn. Fe bod ni'n gallu gwared yr rhan bach yna a gallwn ni roi prif ythyren dy mewn fan'na wedyn. So doethion yw'r gair cyntaf sy'n mynd i fynd ar draws y canol. Dy o. Nesaf. So 2 linell yn mynd draw am y dde fyna. So te. So cornel. Neu 2 driongl. Trio cael nhw'n weddol o lefel. Fel yna. I dot, o, a, yn. Felly fan hyn mae 2 focs dyn ni. Dyw hwnna ddim ddigon mawr i wneud unrhyw beth, so dwi'n mynd i lawn hwnna lan. I dot dwi'n gallu bod yn eitha cul. Felly dyma fy i dot i. Dy o eith i dot. O. A wedyn yn i orffen y streipen dop. Dyna ni. Felly doethion wedi gorffen. Nesa. Ni'n mynd i ddweud am ddaeth nesa. Felly ar gyfer y ddaeth, bydd eisiau popeth ar wahân i'r un yma ar ni. So bydd ydd, a, a wedyn yth. Felly, be gallwch chi wneud yw cael gwared o hwnna. Fel yna. Ddaeth, felly, cornel i ffwrdd. A wedyn bydd eisiau chi roi bocs bych mewn. Yr un peth eto. Cornel i ffwrdd. A bocs bych chi mewn. A bocs ar y gwaelod. Bocs bach i'w chi ben sydd ddim yn cyffwrdd unrhyw beth. Felly 2 linell yn mynd draw am y dde. Neu'n dod o'r dde, dibynnu fel chi'n edrych yn fe. Yth, felly tep bach arall. Fyna. A fyna. A wedyn yr ochr yma. Lan yn ni. A wedyn yr un peth ar y gwaelod, ond dim yn cyffwrdd yn y canol. A dyna ddaeth. Felly doethion, ddaeth. A mae dyn ni o'r Dwyrain ar ôl. O'r Dwyrain sydd dyn ni ar ôl. Felly, fel wedes i gyna, mae o yn ddigon rhwydd fyna. Collnod fan hyn. Felly dwi'n gadael y rhan top, ond gallai nawr gael gwared o'r rhan gwaelod. Lan i chi os chi'n mynd i liwio fe mewn just y pensel nawr, neu os chi'n defnyddio pen di fel fi'n neud hwnna, neu gallwch chi liwio rhyw liw neu pensel lliw di nes ymlaen. Felly llinell ymlaen, dod lawr i'r ochr, fel yna. Hanner cylch i'w chi benna. A wedyn mewn a mas. Mewn triongl i wneud Dy nesa, so mewn a mas eto, i wneud triongl yn mynd i'r cornel top ar y chwith. A wedyn gallwn ni roi bocs mewn fyna. Mae wd yn ei nesaf, felly lawr a lan, lawr a lan, triongl ar y gwaelod yn pwyntio fyny. Bocs ar y top, a wedyn un yn dod draw o'r chwith i wneud coes yr Just o glyso hwnna lan. Nesa, sim dy fi digon o le i wneud yr fel yna tro hyn, felly na gyd fi'n mynd i wneud tro hyn yw cymryd cornel i ffwrdd fel yna i adael yr A nesa, wel digwydd bod mae hwn siap a bach neis. Felly lan yn ni, a bocs i'w chi benne.
Dwi'n siŵr bod ddim yn cyffwrdd yn byd. A wedyn mae i dot yn dy fi rôl, felly i dot jyst i wneud un cil fyna to. A dyle hwnna adael lle da i wneud yr yn. Jyst yn tygys o'r diwedd fan hyn. A dyna ni. Okay, dwi wedi gorffen y dwdlo o leia. Dwi'n weddol hapus fel mae hwnna yn llifo. Mae fe digon rwydd i ddarllen. Os yw'n chi ddim yn darllen ar draws mewn 3 stribed yn gweud Doethion Ddaeth o'r Dwyrain, a bod eisiau newid rhywbeth fel wedes i, cerwch ar wbr a jyst cerwch nôl i newid ambell i beth bach. Cam nesaf yw lliwio. A gyda'r lliwiau i gyd mewn, gobeithio nawr bod y trigwr Doeth yn sefyll mas hyd yn oed yn fwy. Dwi jyst wedi dewis 3 lliw hollol wahanol i'r gwisgoedd, fel bod pob un yn gallu cael ei adnabod fel unigolyn, a wedyn dwi wedi mynd am felyn i'r cefen a porffor yn yr awyr. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau'r fideo. Fi'n credu mae hwnna oedd un o'r rai mwyaf falle heriol mas o'r casgliad Adfent. Ond fel wedes i, gobeithio wnaethoch chi fwynhau a welai chi tro nesaf.